Joto no aini khaphang ni khlum bai yaphaih ou. Aini mung khe Dobin Chongpreng se. Akhe joto digital media Rajaha ni Khupo channel nai ye tongnai rao no Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, India ni phathar tongnai Bangladesh haktor. Tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe, tini nang buskang wo ma siri phimo khe Jampui Jola ni Press Club rao tini yo hahthi nouhkhla no brang poriskar khe phaihlai ha. Boro wo srai srai khe bazar ni committee rao bai khe kau salai ye, brang no kau sunglai ye, kma jora wo bikhe ong ha khakchangmo ni kaukma rao boro salai ou. Aro bai ye Press Club Jampui Jola rao brang samung kaham tangmo tini yo bazar no kchung khe tenai ni baoh panda wo phaih ye, bodei khe brang samung tang ye phnuh ou. Asa dara, nrao to nukha je tini o Pramod Nagar hati wo kaisa saphai obhijan khaijak kha, hindi ba? Hingkhe nrao saphai obhijan je khai rijak man bagwi, nrao bahai ma tongkha abo sagra di kisa. Chwng oro saphai khlai rijak man khe ba belai belai kheno kaham wngjak kha. Nungra wngwi tongmani, kurugwi tongbaimani, naithok ya wngwi tongmani rok norok naithok ri ri phaikha. Chwng kha belai belai kheno kaham no, kaham no wngjak kha. Hingkhe tei khe swngmung khe norok sai de man, bo organization ba bo songothon ni bisingtwi tini o saphai obhijan khaijak kha. Chwng je chwngno kisa sai khe rwmani khe Jampui Press Club thik tongo. Song khlai painai hinwi sakai ko tini kha khlai khe nuk nukha chwngbo kisa oro kaisa kuisu logi rok rwlai kha ta. Omai saphai obhijan rok no twiwi tei thaisa thaini kok sana muchung na lukurok no kok kwchar na muchung. Obo ta kwchar mani no hai ta tini chini o hati kwtal o jara dukandar khlainai bebsa khlainai rok norok no samung no nugwi tini waisa norok khlai kwlang phaikha chwng to protidin tongnai rok chwng omo no obo hai khe chwng daily daily no saphai khe tongkha khe bazar rok kuruk ya naithotok wngwi tongnai ta. Abo no no kwcharmung chini oro ni borok rok no jara bebsa khlainai dukandar rok song chwng joto no obo hai khe saphai khlai lai jani no ja kom kom khe poriskar khe tongkha naithotok wngnai ta. Khe norok no saphai khlai mani no twi chwng belai kheno hamjak kha. Chwng tabuk bo bwsado twrwk twrwk bo khlai rinai ta. Belai no hambai. Hingkhe o hati ni bumung teisa norok khuk ni bisingtwi chwng khna muchungo. Tamo hati mo? Chini mo to hati kwtal. Bazar ni bumung? Pramod Nagar hati kwtal. Acha, do, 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 do. Amni mung khe? Ani bumung khe Jagadish Debbarma. Amni ni oro kuno portfolio ba pod da tong bazar committee rogo? Bazar committee secretary hinwi joto no tabuk ano boyosko hisabe chongwi tonglai ta. Amni ni mung kisa sai khna rw. Ani bumung Jagadish Debbarma. Belai ni hambai. Kaka ni mung khe? Rohim Debbarma. Ha? Rohim Debbarma. Rohim Debbarma. Amni khe o bazar committee ni bo podo tong? President. President, president. Bahai ma tongkha, kisa se khna di. O, jeto to poriskar wngkha ba tongkha, tong no ma tongkha. O, mo hai khe tongma kha kha ba chung bazar tei naithok nai. Tei tongkha tong nai ta ko. Sudu bazar simi ya, nok huk rok chwng para kamai amchai rok kisa sap sutra khe tongna nang hai diba? Karon tabuk dengue sengue rok mui khna o. Nok gana gini nogra bari twi rok jomi ja rok no sap sutra khe tong hang khe, ba twi jomi khe tong hang khe, dengue sengue thek bo chwng yogwi mano hai diba? Ar no khe sap sutra chini bagwi belai dorkar hai diba? Bagani bazar simi ya, chini nok, huk, kami amchai bebak jaga ni chwng ma khe sap tong khe, chini sak ni bagwi belai kaham hai diba? Ruksuk theke chwng hasil tongnai. To, akono teisa ekdom pipeline hambai. Joto no khakchang o Rajaha ni Khupo channel no nai ye tongnai rao no tre video kta mai sonai ni baoh panda wo nang bo channel bai krung ye tong di.